Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sa inyo sining nga Marino Action Radio Philippine Standard Time, las 9:45. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon nga mga tagparamati karon nga adlaw Lunes. Petsa 6. Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila, sila nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police, blotter entry, aton sini nga mga kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dalanaan na pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sining nga Patrol 2. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Agod nga bantayan naman naton kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Way taman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga magaresponder. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahom. Ang aton man nga pagbantay update sa mga balita nasyonal, balita international, breaking news, flash report. Dalaman ang update naton sa COVID-19. Lunes nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan buylog naton ang puwersa aksyon ang Defensor. Opda magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago,
Puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinalagat inyo siningang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras. 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang unang kabayan sa ato sila pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawansang D3 Bayo. Oy, 110 Diaz na lang ang nabilin. Pasko na. 117 Diaz pa ang nabilin. Magabulag sa ato ng tuig 2021 kagato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bagong tuig 2022. Amo may na ang tuig nga magapagitang tigayon kita sila tawag nga local kag national election. Ang aton nga mga COMELEC offices, satellite offices, may mga ginatawag nga special registration nga ginahimo sa pinaka mga barangay, sa pinaka mga malls all over Philippines. Naga-double time man ang commission ng election. Masakutob wala pa makaparehistro, makapanigalot kag makapatigayon nga makaparehistro man para maka-join sa 2022 national kag local nga election. Subong pa lang may pila na kita ka mga nagahana sa politika nga magapadalagan sa nagkalain-lain nga mga posisyon. Ang amat-amat na nagapabatsyag. Pabatsyag na kamo. Hindi na kamo magduha-duha pa. Kung nakadesisyon na gidban kamo nga magpapili, subong pa lang, temprano pa, pakilala ka na. Hindi ka na pulo panago pa kay para ikaw mismo makabatsyag kung anong pulso sa tao. Kung ikaw ang halimbawa magutik siya nga pare, Mads, Mare, Brad, Sis, Kuya, Ate, mapadalagan ko. Kasi makabulig-bulig gala sakon. Nan, mo na nga mga approach kag tirada. Hindi ka na magduwa-duha pa. Sa subong pa lang desisyonin na. Kung magpapili ka sa diin man nga posisyon, subong pa lang, pakilala ka na. Hindi ka lang magpulo panago pagka magpulo pa ng lihid. Given na yung basta eleksyon, magasto kagid. Why eleksyon nga hindi kaya magasto? Subong pa lang pulo ba ka nakamuda nga pang libre-libre kape. Pila gina magasto mo sa kape haw. Importante nga makapulo pikpe kada kang maka hutik-hutik kada kag maka ulo istorya ka sa mga ka-breaks mo na sa kapihan. Di ba? Sa mga politiko subong, kung gusto niya naging man magdalagan, kung nakadesisyon naging mo magdalagan, hindi ka mo magbinakuko, ha? Hindi ka magkatulad ni Superman. Dapat katulad ka ni Spider-Man. Si Spider-Man niya maglupad, kuumong. Pero kung si Spider-Man niya maglupad, abre ang iya nga kamot. Kay dara iya ginapagawa ang hiyalawa. Si Spider-Man niya maglupad, kuom, gamo na siya. Kay dara siya kakwa buylo kag puwersaya. Di kung si Spider-Man ang imuya, sugata, humlad sang kamot. Kaysa kamot yas palad ya, dara nagagawa ang iya nga power, lawa sang damang. So, hindi mapagsundo si Superman, ha? Sundon mo si Spider-Man.
Kung ikaw, politiko, hindi na ka mo magbinakuko. Gasto ko mo na kape, no gina. Kung init ulo nyo, pati ang panisal kag pati dang ibos, butong da kag ano pa da nga sumsuman sa kape. Libre ha. Mo na gyapon. Dibla? Ang tao, subuya, kung malibre mo kape, kakabalo sa nagapapili ka, hindi mo na siguro malipat sa imo. Kasi kadamo-damo, galing pilian mo eh. Ito mo na siling ko Kung politiko ka, salwa ka mo kasi hindi, magasto ka gid. Ang ibang rason niya, hindi ko anay hambal, anay, kaya layo pa mong ginman ko, maka-file ko na. Account ka certificate of candidacy. Pag-file ko, muna lang galing na. Ang iba ka paningyawat mo bla sa mga siniman na binulan nga wala pa sa filing sang COC. Hindi ka nugon ay. Yung magwa na gimang kondo chimpo na gimang kampanya. Di bla? So muna, ako niya friendly advice sa mga politiko. Humlada ang palad nyo. Sunda si Spider-Man, hindi pagsunda si Superman. Kag ang turn bala sa Binugoy's Kalye, ayaw ka lang magbinakuko. Ayos! Ang report, kabalita ang inyo nabatian bago lagid ginadulong siya sa kalawasan D3 Bayo. Ang ini mga portions
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa ato nga maka-aksyon liwat, gina-remind ta kamo, basig ipat kamo, i-sustain ta lang gyapon ang ginatawag nga health protocol. Way kami diri nagakalipat sa tanan nga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Gina-remind tagid perming aton nga mga tagpalamati, ha? Sustain ta lang ang health protocol. Pag may bakuna, hindi na magduwa-duwa, magpabakuna na. Kay sa gihapon, ara gihapon ang ginatawag nga pagpamahog sang COVID-19, ilabi na ining Delta variant. Sa pagpati sang halos tanan, amo ini ang nagpalala, kag nagpadasig, nga nagtimbuok man ang aton nga mga number of cases sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Sobra na kita 2 milyon. Pura palayo lang. Base malambutan pa ni Disyembre kag maghuluhamboy naman tas 3 milyon. Pura palayo lang. Muna nga baw, ti amo lang ning aton nga pamagi. Sa wala mabakunahan, sa nabakunahan man, sustain talang gyapon ang health protocol. Pagugas ng kamot, gamit ang habon, soksok face shield, pamani ang pagsoksok sang face mask, social distancing, importante. Ang mga gulugaderings na mga happy happenings. Again, ha? Hindi talang anay gid pagpatigayon gid. No? Kung gusto nyo, tikamo-kamo lang nga pamilya, yaw na mag-imbitar pa sa iba nyo nga pamilya outside sa inyo nga puluyan. Hindi ta mapaktan eh. Muna siling lang hindi ta makita yung virus. Hindi ta makita sa itsura sa isa katawo nga matapikan sa sang COVID-19 or Delta variant. Matali ko makita ta si itsura kag mga indikasyon lang kay kayo pala makapreparar ta. Pero hindi tani makita ang kontrata ning virus ni. So muna gyapon ha. Although ang Bacolod ga huluhamboy sa 3 digits pro kaluyan. Ning adlaw daw ay pagidman. Ang Iloilo City kag Iloilo Province kaya hindi kayo mapungga niya pag timbuok sa ilang number of cases ang COVID-19. Sa Manila, grabe na gid kagutok sa hospital. Even diri ang Corazon Oxino, Montelibano Memorial Regional Hospital, may warning na sila nga base kung hindi na sila ka makabaton sang COVID-19 patient. Tungod na daw halos sa puno naman ang ila diri nga mga hiligdaan sa COVID cases lang. Damo man di sa may Corazon Oxino, Montelibano. Memorial Regional Hospital. Baw, kaya mo ginang likawan ta, ha? Importante gid nga sundon ta lang mga health protocol. Mo lang ato na mapakigbato na sa aton nga mga kwan, nga mga lain-lain nga mga variants ang COVID-19, ha? Subong at simpo, baw. Biar na gid man tuod, bro. So, di mo matyagan ang bear months, no? Kapigado sang tao, arak gyapon. Di pa tayo ni katibawas. Next year pa tayo gano'n makatibawas, kaluyan lang. Manang gobyerno ito, nagaplano man nga may third booster shots sa mga nakakompleto sa ilang sininga vaccine. Ang Estados Unidos, ito, di makuan sila. Magapatigayo sila sininga booster shots ang ilang sininga vaccine. Muna nga diri sa aton tanan ginahimo sa gobyerno ta kabulig man sa aton nga mga LGU nga basta may available nga bakuna suliton ko ni permi hindi na magduwa-duha pa. At least kung may virus ka mga nagasulod sa lawas mo makabato ka may ara nga protection ang lawas mo kung makolo kompleto mo ang imo
vaccination. Ayos! Ay nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong naman sa iyo sa kalawansang DTX. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kini mga porsyon sa ato pabalagad, ginadulong man si Kalawan sa life extension. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang, pamasari lang dara Lacson G. Esteban Building. Ara dara sa east of Ginan, Eastern Samar. Ang hangin nga ginadala ni Bagyo Julin na 75 kilometers per hour. Kag may ara nga pagmulumadlos nga nagalabot sa 90 kilometro per hora. Storm signal or wind signal number 2 ginabatak sa Eastern Samar, eastern portion sang Northern Samar, northern eastern portion sang Samar. Ang northeastern portion sa Samar napaidalom sa wind signal number 2. Sa wind signal number 1, nadala kag naigo ang eastern portion sang Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Biliran, eastern portion sang Leyte, eastern portion sang Southern Leyte. Rest sang Samar, rest sang Northern Samar, dala na ang Dinagat Island, Siargao Island, kag Bocas Grande Island. May isa pagid ka LPA ang ina-monitor sang kwan sang Pag-asa, pero ara pa sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility, ara sa may east of Southern Luzon. May dala ni nga hangin nga 55 km per hora kag may pagmulumadlos na nagalabot sa 70 km per hora. Pero again, klaruhon ko ari pa ni sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang Bagyo Julina ari na niya sa sulod sang FAR. Ining nakitaan nga active low pressure area. Kung kaso magsulod ni siya sa FAR, ngalana naman ni siya nga si Bagyo Kiko. Ina, kung mangin bagyo siya, pero ang forecast sa Pag-asa, daw layo na guyo. Layo na siguro. Na magsulod pa ini sa FAR, pero again, hindi tani makuha niya. Mapakta ni kiti may pag-ubag-ubag.
ang lakat sa panahon every hour, every 24 hours. Kamo na nga ginamonitor ni sa Pag-asa ang ining nagapasulod nga low pressure area. Hopefully hindi lang masulod sa far, pero ining bagyo Julina ya amo na ni may mga wind signal nga ginbatak na sa pila ka mga probinsya riyon sa pungsod sang Pilipinas. Ayos. Bantayan karon ang aton sini nga pasada pampremyo panalo 2021. Dugay-dugay basahon nina kag gaboto nina ni Action Jan Diaz pod kay Inday Marnie Kirao ang aton nga winner karon nga adlaw sa aton sini nga pasada papremyo panalo. Pagkatapos sa observation report sa aton sini nga patrol ato, check na rin si Action Jan. Kamusta na yung sitwasyon sa Bacolod? Ay, salamat gali sa mga kay SB member Torino adara sa Torino Mountain Resort sa barangay ano ganito Bunga Action GM no? Barangay Bunga Banwa sang Don Salvador Benedicto. Salamat gid sang manami nga akomodasyon ni SB member Torino sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sa puwerte kabugnaw kagkanami-nami kagkatahom nga lugar ang Torino Mountain Resort. Sa iya dira staff no, salamat gid sa staff dira ni SB member Torino sa very accommodating kag mga listener gid halos sa Action Radio Bacolod no, ang mga staff dira ni Councilor Torino ni SB member Torino. Salamat kay SB sa imo mayong akomodasyon. Salamat kay Mayor Mark Slin sang Don Salvador Benedicto kag kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Happy gid ang mga taga-Action Radio Bacolod alin sa News Department, pakadto sa Drama Department, pakadto sa Technical Department, pakadto sa Admin Department. Ay, puwerte. Ang ginaulat ko tayo magkanta si GM, huwag kikakanta. Siya lang ito ginapanilagan ko mong. Siling ko dumayo ang kwan. Dumayo ang tirada, kagaratsada ni Action GM. Magginapanilagan ko sa do gabulo butilyat sa mo ni Ugada, makanta gini siya. Ay, wala, tana. Pamimi gisa. Huwag gisa karatsada. Si Papang Nixon, enjoy gid. Si Action Art, budlayam na ko sa pasauton po itong Ugada. Sandoga amat-amat na dulom. Sako ang saot ni Rubilio. Sako ang saot ni Action Art. Puwerte. Puwerte ang saot ni Action Art mo. Si Action Dale kag si Papang. Puwerte man ang ratsada. Nagaling doon namubod sila pato to. Mubod sila pato. Oh. Ay, puwerte oh. Mutong pinakasadya nga outing. Family bonding sang Action Radio Family, Action Radio Bacolod. Puwerte mong. Si Action Rex Cantong. Huwag magkagwa ang iyang abilidad. Tamimi man. Gaduyong-duyong. Sa iyang speech, doon sa kabalo magambal. Doon sa kabalo magamba sa speech mo. Ay, tuod, no? Puwerte man si Parirex, Huwag sa gali ka panyaga. Kung nasa ka panyapon, may mong, ano mo itong resulta? Muna sa... di ko... Ang tuntog, kaya nakakuha ng video to. Dala na isang kwan, dala na si kasadyang saot. Ay, verte, no? Si Action dyan, hindi mo ni mapasaot. Pero itong agada, saot sa. Purting saot ni Action dyan, kag ni Action Papang mo. Action dyan na, ulian ka na? Dyan? Nakate ka? Ano? Oh, ang galing. Galing kong sumayaw.
Kamate ka sang kanta ngayon na sang gabi to? Si Kwanto, nakanta siya ito nakantaw. Si Papawi? Papa Nixon to no? Awa, ano ko tuguro? Ara ka pa to ha. Why? Away kakita. Why ko guro ba Kakita si... kaya sa may nagapong ko, may nagtindog sa babaw la bangko. Ano tao? Masino to ya? Sa mga gapon eh. Pero sa totoo lang, Mubod si Papang tao, mubod? bubud sa malagot tumang pato. Mubod sa pato, busog pato pagkagay. Sila ni Action Galing Day. kabulok ako nga nagduyong-duyong sa Action Rec. Oo. Ikaw man tumisala. Ako mo nga kung kwarto, dapat yung lugar mo pagkakmasauton mo, kundi eh. Itong basa. Ay, perti, no? Grabe. Ay na, kamot-kamot mo lang to. Gani. Grabe ah. Huwag ito pariya, kita mo nga. Sadya. Ikaw to, sa uway ka mang ko kita sa imo ka saot ka pa to gada. Sako saot mo. Awag hindi mo gito punggan, kita ito na to mong. Gani man. Sus, grabe. Birthday, no? Sus. Tanan, enjoy ah. Do hindi ka to kapuyon. Ah? Hindi ka to yung At kapuyon. kung kapuyo ko to, damo na inom mo eh. Laban-laban, gidi, no? Ikaw to, nagahan pa ka mo to? Anong oras na tapos to? Alas dos? Alas 2? Grabe mga kuwan nyo, no? Ako hindi ko gwanta to, sustuan na itong ako nga inom. Lustuan to sa ihigda mo. Goy, kaya tiway ka naman may imo mo. Pag-ihuragok mo. Tiyan mo na to, ano to, adlaw na gito action ni Rick. Aga na to. Aga na to. Aga na to, ya. Aka mo yan nagahanya, kuya, 10 gross, 11, tulog na kuya. Yani, gali kiti, sadya pa mong asa pa to kiti, asa oras mga daan, ngalingalingaw to. Oo. Nami to kay ti, isolated nga lugar, ay kati disturbon, nga tupad balay mo mo. Correct. Ibante nga lugar mo, uyak kagiman to nga tubto, mag-aga ka to, sige to nga walda-walda, kung may mga tupad balay. At yung bisa Ready tong magsigitan. area. At yung bisa magsigitan. Ito gusto nga bukid dyan mo. Oo, wag kagit tupad to nga daan nga building o kon balay, abi nga gistar. Correct. Amo to nga wag ito to yung disturbo, no? Kita mo, nga bisan dinggo gani, garilingin ang ulo nila. Oo. Mahal ito asa dyan, okay, pero wag ito sa may makaperdi sa ilaga. No, nilaga gito ni Bernie mo gitong porte nga nagpasuggest tanan. Ilaga gito ni Bernie Villacanas, Ano no? itong hampangan ito? Nang sa raids to bala? Ha? Amo Pinoy gito. Hinyo? Ano to? Pinoy Hinyo? Oo, do Pinoyin, yung nga do pakot-pakot, Oh, grabe si Bernie, no? Tanda kay Bernie Villacanas basta akbot-akbot ng pagambalan bla? Budlang niya itong kamang-kamang. Ito kayo, lulingag ito sa pato. Ang sa buhaya. Ito kayo, langga lang ito din. Ang sabas to kayo. Ang lain to gani, Oo. kung may buho, blakin alim magsulod sa buho, aw. Oo, tani. Galing ka wala to sa iya sinyas to. Ito yung masinyas ang buho mong. Huwag Kaya gidi, kung may masiyas sabi nga buho, ito labang ito sa pakot tani. laban, takot gito, galing Kung may kitinano mo buho, na abi, kag na- dito saya. Nagsiya sabi nga daw buho, tapos nagkamang-kamang. Ti, labang ito sa pakot tani. Okay. Galing ko dolain itong style galing mong kamang na to. Pero waya buho. Kag magkisi-kisi. Magkisi-kisi, ito lulingod nito sa buhaya, kag manog to. Kita mo, kasi may nakapakot, no? Huwag ito may nakatakot. Why gid. Tapos, tatakot siya, mayor na diya. Oo. Ginano niya kat yung tiyog. Ay, puwerte, no? Abalo sa ulit. Ikat-tiyog man nakabait mayor. Oo. Huwag ito. Pero nagtoko ito nakita ang abilidad. Kabalo ka sinong pinaka-the best. Oo. Si Action Fred sa langga. Action Fred sa langga, no? Puwerte man to, no? Kurti mo mag-skiri. Oo. Skiri. Tanda ka mag-tiktok na ni Action Fred, no? Gani. Why practice leader? Oo, why practice. Tanda, ano mo lang to iban bigyan mo manggot kung din na nagkadto sa Sabado, kaya nagkaradula ako lang sa kangina na kiss alang to do buluban. Thank you gali kay action na kay Ma'am Jinky Dialagdon. Oo, salamat kay Ma'am Jinky Harandon. Oo, okay, salamat kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Arizona, USA. Yes. No, nakibot man tong tanan nga may extra pag ito, kita mo nagsurubra. Gani. Mayo man kay parties may mga bit-bit pa May ulit sobra, ang sobra take out gid tanan lumaharos may bit gid.
Oo, kay ba't ganito mga ilimnon, soft drinks, so kag mga, ay, ang pin nga, pag ni SB, thank you, gito kay SB. Bukod tabgis ka sa pinyan, isbi ko balulong ko to, nagdala ko tayo damo ba? Gani, SB ito rin, no? Oh, salamat gid. Nanam kagatam isang Kag pinya to. sa kag sang iya kwan, kag sang iya nga mga staff Oo, ang staff nito, to magabi man to, pwede man Grabe to nga tener, no? ka accommodating gid bla sa ilaw. Gani, katahom, no? Sa ang ilat ng Alin sa pag-abot ta, hasta nga nagpanyapon ta, hasta nga nag-ininom ta, pagkaaga pamahaw naman ara sila gyapon. Ara, Japon na. Oo. Ang matuto, hindi kita nabudlayan. Oo. Sila nga pagtato up. Kasi, gasa-gasa dyan, pero kasi gipin abot ang bulig, no? Gani. Ga-facilitate to sila action na, Eric. Yan. Namin si to, kaya nag-ugyon kitang panyimpo, ay managulan pagkagabi. Namin kita ang panahon. Yan. Ano ang action, Eric, sa aton mga ka-action? Ari kami diri sa area, sang barangay Tango, bagugid lang. Oo. Kay, di ba, tubang diri ka barangay, huwag pamutangan diri nila balarigyaan. Doon nagulpi lang doon nag-ululhot diri mga baligyaan action na eksibong gabi may ari pila ka mga stores imo ni sa kabayan gipang baklas nila baligyaan abal ka bantag na kami siguro sang huya kag daw alang-alang ni di magdugay pati sa tubang sa barangay hall kay bala ni siya bogi pang baklas diri nila may ang pinakauna gid diri nga baligyaan pagsamputan mo gid halin ka diri sa may bangga Rose pagsulod sa may Tangob ang una gid sa may barangay hall dampi oy gin pang kakasalubong nila kagabi na diri nga baligyaan hindi na today. Kito ano doon ka pasaway, no? Ay. Sino nang kakasda dyan? Ha? Sino nang kakasda? Sila man ang baligyaman. Ate sila mismo nagbakla sa ila baligya da. Oo, pero may nabilhin pagidya. Mga tatlo pala ni Guro nakapangkakas. Oo. Kaya di ka balo ka kasi hindi mas naguro nga ang merkado to sa ulunan mo. Law ay manay nga imo nga maplastal ka da imo Guro sa baligya. Iban balilo balik na po. Balik balik ni Guro ibanin. Pero kapag darang maka gimana sa pero bilang respeto Guro ba sa ibang manegosyante mana. Abala sa tadlong kag sa legal sa nga pamagi, no? Very good. Ang ibang talaga matama, turabot ko no matabo sina sa sunod nga may nadlao, kung magsunod-sunod na sila kung dra lang sila gyapon, ang ibang action ko puli no nga magsunod ha. Kay para at least happy together tagob ng mga negosyante nga nagabaligya. Hindi mabudlayan aksyon na Eric. Mawang mga backup 7 may gabita kay Police Lieutenant Saison. Okay. Isang backup 7 ari din sila sa may Bacolod Memorial Park Dampis Alis. Nagalibot-libot sila po pertikdamo kaniya sang mga force multiplier sa backup 7 man no. Very good. No, doon hindi man paperde sa may backup 1, backup 2 kag backup 4. At damdamo man gid naguso man diring ilang mga force multiplier. Kaya baka puwan ari man din sila galibot man subong nga gabi klapag gabi sa area nila with Police Major Ramiro Sarona pero siya rigo po dinidis Police Lieutenant di pasukat sa pagkapuan action Eric no. Okay. Ari na kami sa may 39 area Litsunan Country. Tamo pagyapon slakyan po pero tigid ang traffic na. Ako sa turutin pero ito magalasip sa gabi pero ang traffic makulod damo sa lakyan na ginawa ibang biro alin lang sa liwa pagka nalimaguan pagbalik Lunes ay bilhin sulod sang ilang mga refrigerator pehompra na iba nagalambihong kundi may ginakatuan aksyon na Erika pero mga establishments na doon na wala na may mga bukas top sa mga panihon ibang di ka puno po na yun ay naman kag timang negosyo pas naman para naman sila para buwas aksyon na Eric may mga jeep ha hindi dira magkabalaka ito yung mga ka-aksyon nga papauli pa lang may mga di pa sayang nga jeepney pa mga ka-aksyon pwede pa sila kamatama pauli man di sa makulbaan siguro sa mga masunod mga simana tahom ng Rizal Park may mga bago ng mga suga katuto ka sa Rizal Park di ba sa may Rizal Elementary School renovate do ginamatama kanila bukas dason kay kuhaan na naton laragway kung ano ng sitwasyon tsura dra Why pa mabuksan ka dyan? Why pa nabuksan? Okay. Pero tapos na. Tapos na kita naman bago lang paglabay na mo okay. Tapos ng suga dogin pa rin yun nilang disenyo gid sa pangplaza nga mga suga and then may bago nga building kundo kamay the one story sa balang opisina siguro sa kilid sa tuo kung nagatubang ka sa skilahan and then ang mga talapakan sa drido imo kung nagidla mga breaks na siguro action Eric dogin renovate yun ba tutuod nila diri bisan pa galing statwa diri ni Rizaldo bago man ang iya diri nga itsura paglabay na mo
mayo kiti may mga development, no, mga ka-aksyon. Anyway, so far, una ang pinaka-ulingan sitwasyon sa may palibot ng sulad sang Bacolod, ang Alandumon Tower, patay ang suga, kay curfew na. Last 3 ng gabi, sulod ang dapat magsulod. Kay kung hindi ka magsulod, sulod kagid karon sa silda. Sa station ni Pagdarangan Togdan. Ang ato ka pulisante, sige gyapo libot nila dyan, no? Sige gyapon, no? Ang saturation drive sa mga gabi, Okay. galit man sila libot. At may mga problema sa paminsaron, sige man libot, Ati, wala na katapusan ng libot ang ilan na. Isap na. Huwag ka na yung tatlibot Manila, no? Libot. Pero mga Filipina na to, huwag na para ito nakita na, oh. Ano oras naman, last different thing ko na dugay-dugay, pinaguro, di maglimpyo ay. May 5 ka mga tinuga, galakat sa dalan, do, so wala lang, pero curfew na, last 5 na eh. Basta yung manupuli na guro? Goro, manapuli na makadto na dili sila sa may, ano ba, alapit sa may area ng downtown, no? Okay. O ikapangit, at gasolinahan, kay mga gasolinahan sa Bacolod, kilabanan, sarado na. Oo. O, basi wala ka ba tugong, o ka magasolina, ka mo diri sa may broadcast, Gatoslaw. Bukas pa. 24/7, diri gasolinahan nyo? 24/7? 24/7, diri gasolinahan, no? Okay. Mayo ni kiti kung maalang-alang kaya, at least may matugungan ka pa ya. Kaya tikilabanan, madlagko ka mga gasolinahan, kaya plano, pero sarado na nislaya. Okay. Dapat kung magpahita ka, pwede ka di kapamulya sa may Gatoslaw. Pas pa diri makaksyon, no? Pwede ka pa di katugong sa gasolina. Mahal-mahal man sa mga gasolina, doon mga ganubong presyo. Doon yung tiko kinang magbiyahe magpatugong. Pareho sang katawang sang salakyan nga sa Yolanda. Yolanda, di ba? Bastante sa mong sa Yolanda, mong, no? Kay gin painan gini action pa pang Nixon taho na. Kay dapat pinalangga si Yolanda, dapat busog man si Yolanda. Busog ni amo ya. Ha? Busog ni amo ya, suka pa si Yolanda, gutom pa. Importante si Yolanda ay kasuka, no? Kag busog lang. Kag busog lang sa. Gana. Para mayong iyang lambihong kay pwede mo na mabaligya dason. Tatlosin. Mga kaakso namin pa yung post-report ng syudad sa Bacolod, hopefully magtayo yun ini tubos sa adlaw mga kaakson. Ay may nga bigyan kay Police Captain Armelin Vargas. Oo. Do may isang palike-like matasamon nga post Ma'am Armelin Vargas, no? Balik, no? Sige pa schooling yun, no? Sige pa schooling ya. Okay. Ay, congratulations, gali kay pa-record, gali kay pa-matik. Congratulations na kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Oo. Ang bagong hepe ang bago sa TPNP. Gani. Thank you, Manek. Congratulations kay Police Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan. Huwag ginabudlayan ang media kay Sir Batus-Batusan. Ate, how much more pa kay Malong? Gani, pag ina, no? PIO, pangadanan na sang process si Malong, ti hampay agad eh. Ampay ginadang bago kag maayo gid nga ano man iya, no? Daw break man para sa iya nga career action diyan. Yes. Kag para sa akon worth mga ibutang tada si Lieutenant Colonel Malong sa bago kati baguhanon pa ti babae pati mabalaan ta nga abilidad ni Lieutenant Colonel Malong. Aga pa serving no sa bakapuan manok. Sino? Serving no sa bakapuan ganagapit dito riyo. Gano saya? Gamo Torres. Sa patro siyang driver? Patrol, sa sumong driver. Hindi si Sir Kwan? Samudyo? Hindi, saving no, subong. Okay. Nagkatugi din sa supad namon, kaya pa mabalos Bing, no? Kabalo ka, ano ko ni mong... Listen lang sa radyo si Sir Bing, no? Oo, kay sa patrol, ang bakapuan doon naman nagalinalin. Ato na. Sino po ito isa ka driver nga partner, taman ba amigo, taman ba? Si Samudyo, Fernandez. Si Fernandez, lipat ko pilito yan. Sir Fernandez. Hindi Fernandez. Ay, Francisco. Francisco, Sir Francisco. Sir Francisco, nato na. Kay driver mo sa patrol. Pangadlawan, siguro. Pangadlawan, kito 3 manas siguro? 3 na sa bulos-bulos eh. Oo, nagpalapit ni sa. Oo. Malagpatsag-batsag ni sa, Sa station to, basta ang duty. Sabi kung hindi si Sir Salvacion, si Sir Mardoquio. Ay, Salvacion, ano subong? Salvacion subong. Lunes, siya duty. Lunes, no? Siya ng driver sa patrol sa station to. Kundi ka dito si Kuya ko Kuya mo? Oo. Si Mardoquio? Nan. At automatic na si Mardoquio, no? Automatic niya.
Pre, may gabi na. Ang drivers, ang sa station 10, kung di masala, ang driver, subong si Sir Makuring. Makureng. Si Kuya man, oo. Ang sa backup 6 subong sa patrol on board, I think si Sir, subong eh. Hindrans? Hindrans subong eh. Ang kalbo? Ang kalbo, no? Oo, mayo man. Iya mo na yan, sa backup 6 siya, kalayo pa lang niya makita na nila nga may kapadulong. Hindi ko na iwang-wang ko di sa ulo ni Sir. Puwerte ng accommodation na ni Sir Hindrans. Ako kung mga piko na Station 6, la ni Ay, Sir Todd? Estupa, oo. Oo, pwede na yan sa Hindran niya. Oo, mo sa station, may kapihan naman da? Oo, may arada. Kapihan? Babaw ni Sir Saruna, may kapihan na sa? Oo, may arada. Ti mga pitay. Ay, tipo, hindi ka nakabisita, tapos hindi ka pa maginutan, kay aircon man ang mga opisina. Para man nagaro si Sir Bingno nga mag-accommodate sa ato kung mga Yes, ano sa Bingno? Iyan na lang si Bingno, bla. Kaya hindi kasi manwa ko na daan, basta tayo sa Bila, pero timong, na? Atod? Oo, kasi manwa ko na Bingno. Okay. Isa kami nagkalongga. Inisip, si Salvacion eh. Oo. Gamay, isa naman nakabanuwang agwat na mo dito sa sur. Sa sur. Hindi na sa Magalog, na Castellana. La Castellana, La Castellana, oo. Oo, La Castellana, na si Salvacion, no? Oo. Ay, si Sir JP, Gilios, ang mga-captain, nag-monitor man sa bunga gabi. Ang team leader, isang Station 10, si Sir Lambating. Sir Lambating? Oo, ang driver, si Police Staff Sergeant Macoringis, kuya. Si Sir Macoringis. Message na sa akong, di ba? Okay. Ang kaya mo man sa katundong kapag COVID-COVID, to? Oo. Sila na nga yun, radyo sa aksyon, kay butangan to radyo ko sa may checkpoint. Sino? Ang mga-captain? Si Sir Lambating? Kaya hindi, kaya sila sa si JP, patutig to sa may border checkpoint. Nang may checkpoint? Oo. Okay. Ang balila po tayo kami di radyo, kinidlaw kami, kaya hindi kami kapamat, kinaitatlo ko rin do, hindi na magkomplito among gabi mong. Kasi automatic si Maribel, padala to radyo sa may barangay Pilisa. Ayun. Gitulungan kito radyo eh. Saan tayo pa to ni Police Captain Armelin Vargas, no? No. So sabong si Sir Tapang na dati, Tapang na tao, gini. Very accommodating man si Lieutenant Rondel Tapang. Ang isingal mo da son kapiyan, kabalo ka kundiin. Dito ko sa backup 7. Kay Captain Bonilla. Tahom-tahom tong iyang pantry sa babawa. Mga ganito ko nung nagwapo to ko nung may lagay machimpo man sa to bagay mga peta to sila. Ang konsepto to color blue. Wow, pwerte. Tapos mabisita ka din sulod sang iyang opisina. Para makitaan mong interior design kagang iya dara nga sofa. Pwerte. Amo na pabugal permission interview ko nya kadto pre kay mapungpunguan sa sofa ko nga gwapo. Gani, no? Amo na yung maestro. Mahal sa mga chief of police, kayo katutok man sila proyekto sa mga police station bla nila. Pisan sila. Pisan sila sa bong. Hindi, dalaman ako sa city director bong. Ati, yung ila city director, pisan man. Kag ginagaan, sila siyang ginatawag nga freedom. Hindi ko sila mabudayan, no? Gani. Aman aksyon ni Rick, no? Namin sa presyempo na pong Japon, galay magulugal umbon lang, pero hopefully hindi na mag-uulan karon nga gabi para namin tulog sang iban, tapos night matutamati abe, matulutawhay ang panahon mga ka-aksyon. May gabi kay Kapitan Madeline Diaz, gaparigard ko sa? May gabi kay Kapitan Madeline Diaz, kay pare Jonathan Diaz, kay Kagawad Jonathan Diaz Kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Kagawad Jonathan, malabayan naman karon. Dahil tayo lang to, ni Kagawad Jonathan Diaz, former kapitan Magalino, Jonathan Diaz Jr. Action Erika. Si Kagawad Diaz, uya-uya pa Uya-uya pa sa, no? Hindi siya kasunod sang style ni Kap Madeline niya nga all around mo. Kinabala ko sa gani, sa bogi ng isa. Ano mo wala slick ka man da? Wala slick kayo man da, sa blasang kagamay lang nga do. Nan. Pagka balaki para do hindi mag-uya-uya, no? May financier siya, si Senior. Ragi din. Para Jonathan, wala problema ya. Wala problema, no? Damo na ba si Kagawad Jonathan Diaz, Mayo, no? Mayo. Ako na rin ito mga kakson, batay problema akson balitan tipon sa patodri sa Gapon sa tagbaday nga pagpangalagan. Mga kakson tandaan nga isa sa marason sa pagtugal sa malatian sa tunlawas sa mga paguyang o kunang pagdubo sa aton immune function. Ang mahigko ka kulon kagang hindi man regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas, hindi man na may dagko ka papel sa paggawa sa aton immune function. Dapat timuon, simple gidamang mga kakson pabasgugon kag pasanyugon ang inyo naman nga immune function pag-isa daw adlaw nga paggamit. So, super fiber,
Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sa FDA Philippines. Ganun na pa ang kinalot yung mga ka-aksyon. Nagmakalas ng vitamin B. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bakaredaksyon John Diaz. Una sa Bakaredaksyon sa Bakaredaksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Action John Diaz sa The Yabet Observation Report sa ito sa Patrol 2. Balikan talaga karon sa Action John. Sa ratipo niya sa mga aksyon balita. A report na Action John Diaz Observation sa ito sa Patrol 2. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Ay Edith Janson Binuman. Kay Police Major Wilfredo Binuman Jr., ang mapisan na nga hepe sa Valladolid Police Station, mayong gabi gidira sa inyo ha. Kay kumpare ko Ryan Borja, nagapamati mo sa to si kumpare ko Ryan Borja. Si Loverboy Action Marlon ti ang kanta Arae. Abilidad na niya pare ni niya. Si Loverboy Action Marlon ang magkanta kag ang mag-chat-chat. Mangkot gis pare Ryan niya ti si pare Marlon niya ti si Action Marlon niya matik na yan. Kanta kag inom niyang hampayes na. May gabi nila kay Madam Starmayo sa Minnesota ha. Happy Labor Day kuno sa Amerika daw USA. Alin na kay Star Mayo, Melanie Calvas da mayong gabigid. Kagamayon na nga pagparok-uro kay Maninoy Maing ha. Kagay Maninay Chari Salvacion ga monitor man sa atong sininga pagpangalagad. Kay Miss Mrs. John kaga Pretty Mahilom ga monitor man sa atong sininga pagpangalagad ha. Mga miyembro sang OTTG taxi driver nato nara man sila ga monitor gid sa atong sininga pangalaga. Ari na siya. Ay siya aksyon Joy Grim excuse anay kay medyo hindi mayong kondisyon niya gito no. Sige. Ari siya wa. Ari mayong grabe man yung randa day yan eh. Kurti man yung walda yan ka sang Sabado sa gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Ofonita sa report. Rob, may gabi. Was-was, Rob. Rob. Namin sa intro ko. Why sa kwan? Was-was. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:37 na. May gabi nila kay Toto Ronnie Gordona. Kay Jerome Lipana. Milili Oligo. Sa kay Teresa Pereira, Nonoy Plaza, good evening. Elizabeth Malaka Gamala kay Sir Edwin
Pineda dira sa New Jersey. Action of all, please come back. Yes, Aksyon Eric, musta? Ate, okay lang, ikaw ya? Ate, okay na. Mayo ng sunod ko Ate, good. Ano itong randa, di mo ka walda-walda sa Sabado, di ka pagod. Abawa. Ah. Ikaw itong mayo magkiyakiyan. Ang kanggulang kiyakiyay mo, gid. Amo itong nagdala sa mo sa Divinas. Manhalin sa hapon, hasta sa gabi, hasta sa aga ng kiyakiyay mo. Saog tanan. Hakop tanan. Doon tayo ba madisgrasya? Mayroon kayo sa las, ubo sila. Mayroon kayo sa las, kadigas ang baraha, ubo sila. Babaw. Lumahulya man sila ba? Kamusta ang imong, okay ka lang? Okay lang. Good. Mo nang May imayo. problema. May problema? Ang pakpak na po. Kung magproblema ka, kadto ka lang kay nung John Bilonyo, kay Matik na. Ate, arada. Aray? Bubod. Muyara ang manong John Bilonyo, kaya Matik na ya. Oo. Basta ka monitor, basta ganing aksyon. Hindi na nadula yan si Lunyo yan. Matik na ya. Oo adlaw gabi na yan. Iway na patay-patay. Mugid. Libuto niya para barangay, Aksyon Radio lang. Kakampanya si Aksyon Radio mo. Oo, Aksyon ko, hari mga tipo na itong dire nga balita sa Bungon. Sa siyudad sang sila sa siyudad sang Talisay, yung naunta sa siyudad sang Talisay. Mga persona, nagkalantakan sini sa illegal nga panahor, perpeng kampanya niya pulis sa Pidjora Jiggy Rimiko acting chief of police sa Talisay City Police Station, but illegal na pagpanahor. O sa diin alas 4:15 antak na sa hapon sa may Rizal Street, Barangay Zone 9, Siyudad San Talisay, nagkaladakpan ining siyam tanan ka persona. Isa laging kay Bernardita Sismilo, idila po na 70 anyos sa Paligon. Si Rosalie Salva o Salaber. Itiki, 59 anyos ang Paligon na pumuluyo maningin sa Barangay Zone 14. Si Elmer Ordilla, Alcalá, o kalaban kiti Aksyon ko mga senior Sineo? Bao. Oo. Ang 63 anyos na niyo. Pagpumulo sa Barangay Zone 8, ikata-apat mo ni si Angeles Irinya, Imilagrosa, 81, kantidad na ni Gano, 81. Tapos si Jose Castillo, 53 anyos sa Paligon, si Gita Soriano, 54 anyos sa Paligon, pumulo sa Barangay Zone 9, si Pili Ligario, ni Montihar, 60 anyos sa Paligon, si Mercelita Rial, ni Rudico, 68, kag ini si Maria Rivera, sa sulingaw-lingaw, malali ko tani aksyon nila, aksyon Eric ang ila sini, kasi pasura, so galing kay illegal, gilya, nadakpan ini sila sa akto, na nagkahampang yan sa madyong, duwagin ni Kalamisa, aksyon Eric mo. So siyam ni sila, isa mo ni may posibilidad nga, amo ni siyang nagapahampang sa may Rizal Street, ang kay Zone 9, Siyudad San Talisay. Sa diin na sa kampanya sinisang kapulisan sa Siyudad San Talisay, nadakpan gini nila sakto kung nakuha sila sa position and control ng duwa gadya kaset sa tagyungan tagpusta sini nga nagdangat sa 605 pesos. Dala papatingtong nga 55 pesos sa aksyon ko. So ti ebidensya gini kag ginunong ini sila kag pagpasakaan gid ya sa nga panumon kay pagilang paliya sa nga totally mga kapulisan sa Kaistadong Talisay nga kung once nga may madakpan ka hindi mo ipagpailan kaso kasi ikaw pa yung sa pulis tao kasi kailangan pailan ginilitas ng kaso action na Eric. Kagang isa pa rin kakampanya ni Pulis Major Jiggy Rimino sa Siyudad San Talisay. Kinahanglan, ikaw yung maglagaw, ikaw residente ka sa Siyudad San Talisay, kung magbuha kasi yung puyan, so, gid ang face mask, no? Kay kagabi siyam naman ka mga persona, ang pang-seminar niya sini, kaya tungod wala iya sa nagasok-sok sa face mask. Kag iniisa ni ka-violation sa City Ordinance number 634 series of 2020. So nga sa diin na
makitaan ka o madakpan nga wala sa face mask, may penalidad ina ka tubangon mo. No? So, dugang lang, reminders na siguro kung sa mga talisay noon, kay pila naman ka mga persona ang nagkaladakpan, yung sok-sokin mo face mask kung tatpa ka mo sa inyo sinipuluyan. Gani. Sa sila aksyon na Eric, ang isa naman ka-stabbing incident ang nagluntad kay na mga 2:30 na sang hapon sa may Hacienda San Gregorio, Macriguno, Barangay Ilo, Presidad San Silaya. Sa diin ang biktima gigilay kay Regina Pucos, Ibelen, 42 anyos sa putol, may live-in partner kada pumuluyo sa nambitan iya nga duog. Ang motibo sa aksyon rin kung wala pag intindihan ay kada mismo sa puluyan sinisang biktima buno inisyal sa suspektadong gigilala kay Juin Vera Ioricial, 41 anyos sa Paligon, may asawa pagpumulis ng Hacienda Puyas, Barangay 4, siningsidantang Silaya. Wala pa may baluan sini ang kutsilyo nga gingamit siya kung ano yung transaction Eric sa kutsilyo kag nakapon ini sa pilas iya sa labas sa pagbulo. Ini nga biktima kag dali-dali ning gindala sa Magteresita to San Antonio Provincial Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong samtang ang suspitsado gilayon nga nagparagyo matapos iya nga mga insidente sakay sa iya sini motorsiklo. So, hindi karoon yung kaso, yung follow-up niya sa katapos sa Investigation and Detection Management Section sa Silaya Police Station. So, tiyan mo na eleksyon, Eric, ang masubog-gawa. Kasi ginatumuyo, takot natin na magtauhay ang sila sa Silaya sa mga padugoon. Pero galing ako, likawat na may pag-inintindihanay, hindi pag-inintindihanay, na nagluntad sa tunga sining biktima kag sining sa suspectado. So, Eric, natin sinima report sa mga tabi. Condolence kigali sa pamilya Mutin, no, sa pagtaliwan sa kilala. Tagin nito, kabalyadulid niya, Eric, si Kanti Mutin, no, ang municipal agriculturist dira sa Balyadulid. No, atong gini kilala, kag listener, tagin niya, Eric. Ang hindi niya kasubo. Bili kiti, paman ni namon ni Action Well. Mamo, amo manadang amo basa amon kung pagkadto kami sa mayabal pa sa Balyadulid, no? So, sa mga staff niya sa munisipyo iya, kag sa pamilya man, nagpakigunong gigita sa inyo sininga kalisod. Kag natamyaw naman, mayong gabi sa liwat si Nay Kapitan Landugutan na nag-monitor dito. Kay Konsyal Enzo Luxin. Report! Direkta din sa siyudad San Silay. Para sa Action Night, Macbol. Ako naman sa Action Grupo, Dita Junior. Mula sa balita, sa Aksyon, sa Pulod, Aksyon, Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Action Rofo, alagit Twitter live report gikas nagbarwa sa Silay, dala sa ang siyudad sang Talisay. Dali lang kaya ato sini nga winner gali malipatan ko pa ni karon. Ang aton nga winner sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Action Henry, iton over ta kay Aksyon! Jan Diaz sa atong siling nga winner sa atong siling nga Pasada Papremyo Panalo 2021. Ako lang mag-abot na eh. Okay. Okay, dali lang kaya ako nagli mag-abot sini, no? Okay. Ari na, gabuton ta na, ting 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 ting.
Dalang, hari ato sining intro. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Okay, dili na rin kay ang ato sining winner. Gina-check nato rin, gina-check man ni Action GM. Ang ato sining winner, karon nga gabi sa ato sining pangalagad, no? Muna siya. Okay, sige, gina-check ni Action GM. Congratulations kay Rolando Buyo, Rolando Buyo, 45 anyos, taga Burgos, Extension, Bacolod City. Ang ato sining jeepney driver, no? Again, congratulations kay Roland Buyo, 45 anyos, taga Burgos, Extension, Bacolod City. Isa ini ka jeepney driver. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Ayos ang buto-buto mo. Pagbalik ka balik ka report action dyan. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang
samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station within the ciudad of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo di ko dita at that time. Sinipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balikan na ito sila Patrol 2, balik din sa Tumamalagad. This time, ang final report ni Aksyon John Diaz. Sa natipo ni sila Aksyon Balita. Sa aton sila nga pagpangalagad, balik. Aksyon John, please stand by. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon John Diaz, sa sila Aksyon Balita. Aksyon John, please come back. Aksyon na rin 92% na sa mga kapulisan
sa Region 6 ug Police Regional Office 6 manimang kilala sa tawag nga Western Visayas Police Office nga ang nabakunahan kontra COVID-19 kay sunod diri sa press statement again pagwa ni Police Brigadier General Rolando Miranda ang Regional Director sa PRO 6 nga luyag niya nga ang tanang nga personnel sa PRO 6 Actioneric ang mabakunahan batok sa COVID-19. Sa record diri sa PRO 6 kung sa riila 7,003 sa 13,549 sini ka mga personnel sa Region 6 ang fully vaccinated na samtang 5,505 naman ang nakakuha na o kung ang nabakunahan sa first dose apang natalana na nga bakunahan sa second dose aksyon na Erika. Ang vaccination naman sa nabiling nga personnel ang gindiffer o kanabigin paunta temporaryo bangod sa mga nagkalain-lain nga mga medical condition nga ila mismo nabatsagan. Sa Agosto 11 ang PRO 6 ang nagsugod sang ilang kaugalingon nga vaccination program nga kung sa rin ang talang mga kapulisan at mga police units mismo sa riyon ang ginapasiguro sa ilang mismo nga safety sa mga personnel, especially ang mga nahamtang sa mga areas nga malapit o kung close action area sa mga frontliners kay sa publiko mismo, labi na ang ginapang-assign sa mga border checkpoints kag iban pa sa mga lugar nga ginapaydalom sa strict o konstrikto nga mga monitoring kag lockdown. Ang kapulisan man ang ginainganyo ni Miranda nga magpabakuna agud niya mapunubo ang risgo nga sila matalikan sa COVID-19 action Erika. Sa pinakauli nga datos, 1,295 kang personnel sa PRO 6 na ang nagpositibo sa COVID-19 kung sa diin 66 ang aktibo nga kaso kag may hara ka mga 4 ka mga kapulisan sa Region 6 nga nabatay bangod sa COVID-19. Balita gikan sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat gid aksyon dyan. May gabi nila kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sang barangay Mina, syudad sang Sipalay. Gapaurok-urok pa sa liyo. Pamati sa Action Night Patrol Program. Sige, by the way, ginapasiuna ko sa inyo buwas Martes, Miyerkules, 2 kagabi. Why ko anay kay may importante lang kung hiliko to, no? Si Action Marlon Hinovaya magka-take over sa aton, okay? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining maron Action Night Patrol Program. Bagat ako piniti po radio balik ini buwas. Ato sa lima patrol unit reporter si Action. Palagi ko ng gabi. Action na John Diaz. Action Papang Nixon Tama at piloto sa patrol to sa Crosswind Patrol. Action Rufo Diita. News Center Action and Defense Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad Sagbago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang iwalagat ng Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano ng kasilingan. Dios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Biloko Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,